Kardom don marli atum, lasi non ilitum thekponlonglo project akimi nangkeklang lake piloma pulotangte pilot project. Lasi nanglitum labangso amen pilot project parjulok pen amatsi nanglitum kamatha pahelo dam rari lake dak idung malomsi dokok. Nanglitum matha tahai pilot project pulotangte pilot pulote kangjar aeroplane piong piong pu rocket kangjar rocket science aphansi nanglitum matha tahai. Sitame hala abang kali, labangso pilot project lake chainong aphi-ing kepangrum a-pilot project. Lasi laso ahormu abangke chainong aphi-ing litre 1 alongsi isi akep tang. Labangso a-project ke lake isi pen nangnamlo pulotangte thang asai ave atum aphan asai kepado aphanlo. Lapen ke chainong agakhir kepipe chainong atum aphan kerai aphanlo. Lapen ke kadokave medicine kadokave aphan sitame enponlongpo pusi pu. Lasi labangso project ke lake along kaprek kali, Uttar Pradesh alongsi klangponlo lake Yogi Adityanath a-government. Laso a-government pensi pangdakponlo. Si kopiloma pulotangte alanglitum amen ke-irpon ke pilot project for cow urine pu. Lasi rong so-arlo atum arta kedo muchot muchot atum sitame sai kachoklem athai ave, ajat ave, siksak pikpik pusi pu. Si alar ke latum aphan piloma pulotangte chainong aphi-ing papangrum rong nang pusi alanglitum pen pangdakponlo. Lasi labangso chainong aphi-ing ke alangtum pangrumlo pulotangte litre 1 along ke bong isi along ke isi akeplo. Lapu-an lo jo. Lasi non omar hala dak chethangpiklo pusi pu. Lapen ke penang an atum ke tangka sitame longdunlo pusi pu. Chainong aphi-ing arnisi isi alongsi litre 100 an ane pangrumdet titilo tho. Komat aphansi konat si kedudetpo mati hodi. Lalo lasi lapen ke isi pen nangnamlo pulotangte chainong api ke sartanglo pulotangte agakhir ave, asomar ave, agakhir ave. Apotsi lahai chainong atum aphan ke lophunpo, panahok lap titi pusi pu, kalite jorlappo, thatlappo, la panahok lap titi pusi pu. Si chainong aphan ta kerai pen ajat penlo. Anke arta kedo chainong sitame thatthelo, anpar ke alar abangke aphi-ing kepipo ke agakhir pipe sitame aphi-ing abangke pipo ke non ke athe aphi-ing le jun abang dokok. So lam pen amatsi aphi-ing tame duponlo non ke rong alongsi pangrum dampo arnivang sitame gari hum pangrum dampo tho gakhir kali kai ke itum theklonglong rong ajo abang gakhir nangkejor gakhir nangpangrum atum non ke chainong aphi-ing kepangrum atum ta dotanglo dak ke. Si litre 1 along isi akep kevangjilang arni ke isi kangkoi an lerok thek pusi pu. Lake konatlo ma pulotangte lake ilitum thekponlonglo. Lake Uttar Pradesh alonglo. Yogi Adityanath government lo hadak ke. Lalo lasi hala pu nangnamlo pulotangte Samajwadi Party atum pen ke oppose dunlo labangso aphuthak. Oppose piklo pi apotlo pulotangte. Lake thangta kali lake scam pusi pu. Isi pen ke lake langdamlo pulotangte rat aphan kepamanghu, lapen isi ke lake langdamlo pulotangte vote kachopha, alanglitum election kachepahai-iji abidi. Lapen ke langdamlo pulotangte mo pijo pijo pen ke la kopine nangchepharle phiji pusi pu. Setame hapu ilitum langdamlo pulotangte ruling government puponlo lake kali kepalu kali pusi pu. Chainong aphi-ing ke ingthir-et. Chainong aphi-ing ke lake ilitum dawai aphan setame me. Lapusi mo labangso aphi-ing ke la non pangrumpo lake agriculture purpose aphan pu. Lake hidi sai katiki along aphansi lake enponji pusi pu. Chinedetlo kopi aphan nong ke-enpon ne. Ahi ke-en me pu abang ilitum chinibom le. Ahi ke ador ta do. Nam ta nambomlo, neli ta namlo. Ta kecho aphan kali he. Kopi aphan ma pulotangte hem kepangni, hongchitai kepanai lahai aphansi kenamnam. Lapen ke mir along ho-or kepi lahai aphansi kenamnam. Sitame non abang ke labang ke sorkar pen puponlo. Labangso aphi-ing ke lake mo kheti along, kheti bari alongsi pidunpo pusi pu, ho-or aphan. Tangte neke Diphu inodaklo, ho-or kosonsi ho-or kemanji ma abangsi. Itum ahi pulotangte ilitum ho-or lo lake ahi abang ke itum ason ason along, han along, ya dong da pidunpo, pathe-ipo, sitame non abang ke aphi-ing aphan sitame la agriculture purpose aphan pusi enponlo. Si lake kevangjilang arnisi itum chinidunpo ko-an dong labangso project ingtangponji ne lapen ingdangponji ne Samajwadi Party pen abang ke oppose thektheklo. Lapen ke ahin pen langdamlo pulotangte labangso chainong ke ingthir-et, chainong ke epai apotsi ilitum ardom khrup, ardom khrup nangji pu. Ilitum thekponlonglo kedamtang arni sitame chainong aphan ke epai lapen arnam pu ketin pen chainong dom parlibakpo la a-ok aphu keso pe ne atum sitame keso chepamepo. Chainong aphrang aphrang si dom parlibak ati. Amatsi ejon achainong alo abang ke tip amoi athak kardon amoi ardon pet. Kapakedak kang ma pakedak kangpetlo inut asarpi buri aphan. Amoi keso si chepame dam-ik alo kebe dam, keme dam-ik longlok petlo. Lake chu kedamtang lo ilitum thekponlong social media along viral piklo. Sitame hala abangke to chinedetlo. Non abangke lake ilitum non het atumi apor alam lo lake news along lo. Inut a-doctor alangliphan atok alongsi patang pusi pu, atok along sub center alongsi. Lasi alangli labangso doctor amen kopuson ma pulote Rahul Siddharth pusi pu, Doctor Rahul Siddharth, alangli arta 36. Si alangli Mahindra Scorpio pensi alangli tovar dambomlo, gari dambomlo, gari pen alangli methang asai aphan chebarbomlo. Tovar along thekdetsi amat la kelo phun dite chainong, kelo chainong abangke vangpetlo, hatpetlo. Amatsi labang gari pachat pon hoi, amatsi menmen patongtetlo chainong abang adim along machilotlo. Thilotlo hadak kethekdunlong atum anpar ke, oh, chainong aphan apran armut pidet, chainong ke athe ingthiret arnam pu tangdetlo mati di, hadak ke non UP along aphi ingphang ta nang-et tangdetlo mati. Rat atum thurpaklo, doctor aphansi apiring sek thanglo, gari thu ke chetlo, chatni bonaidetlo, gari ke maritokdetlo. Lapu-an si alangtum pilo. Hala monit aphan mate chainong si themunak le jo non abangke. Hala ke patong abang da patong binong kali. Tovar damlo, gari kevek abangke tovar mesen pusi pachat do seta chainong abang menmen heladunpetlo. Patong boblo. Laso ajoine pensi doctor abangsi, si kelanglang abangsi, urta dak abangke apran ta damthupo, ketheng kechok patep nilo agari, patep phun khang lo agari ta, monit ta rengslo agari ta heno bin. Anpar ke ilitum langdamlo doctor ke amena asai si chedamlo alang ke. Monit atum aphan keso kesung pen pajok damji aphansi, keso ke-un-e atum aphan kelang damji aphansi. Mane abangke chonghong ding abang ta do ta thek sitame non abangke kalilo. Hala chainong si thelang pu amatsi doctor aphan abangke untik arbulo, hadak thengchoklo, avi aphiklo, lapen ke hala gari aphan sitame Scorpio Mahindra aphan tame pharlep phitlo, cherap cherap amat. Jo lapuson ansi non abangke nangleroklo. Si laso ahavar ke ilitum Karbi Anglong ajo abangke nangpale nangne pu abang neli ke. La-anpin abang ilitum Karbi Anglong amei nangpale nangne. Kanghu kanghip lo tangte ilitum nep nang. Lake le hala abangke itum a-punishment ta pinang. Sitame ilitum lapuson ane, lapu pen amatsi apran nendetji ta ho, gari thengrurup dei ta ho pu abangke ilitum pu un-e di. Athe jontu jonwar ahormu ke lake lo phun ahormu kali. Langdamlo pulote lake ilitum ke town ajo ke lo phun ahormu kali lake. Lasi bang areng lok atum nangpupulo ke. India along ke speed breaker langji pulo tangte living speed breaker pusi pu. Jontu jonwar apisi ekdom speed breaker ta bioklo, latum si dolaplo pusi pu. Lapen ke CCTV camera langdamji pulo tangte India along ke CCTV si homjokplotlo pusi pu. Pi apotlo pulote sarpimar atum ke akai ke sitame amek ke lasi parting chanchanlo pusi pu. Kopine hom theklongledet pulo tangte komane kedam phodundedet, chetongdundedet pulo tangte sarpimar aphan le arjunoi pusi pu. Latum nangthan theklo tho India along ke. Lapu-an lo bang foreign asor atum ke nangpu di. Jo lalo. Lasi ilitum abang sitame isi pen langdamlo pulote, chere nangji lahai abangke. Athe itum chini methan atum sitame ahi la chainong ahi chono lapen chainong phi ingjuno pu ke chini. Alar ke alangtum agakhir abang chothuji, alangtum chini. Tangte ilitum monit atum jongsi hi chono pu anta gyan avelang, chinilang pulo tangte labangke igyan chepadoi aphan itum badam chonangkok pu don atum. Kali pulo tangte itum igyan abang plengple rekpo. Jo lapu, lasi ilitum lahai abangke ilitum ondho biswas, itum kroidun nangne, lapen ke ilitum lahai pen ajoksi ilitum monit aphan ta ipran charmu nangji pu alam kali labangke. Ilitum jontu jontu lo lake. Jontu aphan jongsi pai kehang pu tangte pini ilitum ke chainong asomar saidepo. Si chainong asomar pu ke non ke ilitum ke charjun-e lake. Monit atum mane abang aphan nangpulote aning thiakji lake. Lapusi ilitum monit lapen jontu ke kacheprek dolo lahenlo. Lasi kevang chelang arni ilitum do-an sami chethan pon nang. Pini abang ke neli la-ansi nangtum aphan than pon chotpo, sitame nanglitum chainong aphi ingke ho-or putinri lapen dovai putinri, kardom.